Salut l'univers et bienvenue dans le monde selon Carl. Moi, brochu. Hey, Facebook, Instagram, TikTok, X et YouTube. François Legault, Isabelle Brèche, Tête d'eau et Sophie Grégoire. Nous sommes à 1735 jours depuis le 1er janvier 2020, lorsqu'à minuit 15 et entre minuit 30, Pascal Nadeau, la journaliste de Radio-Canada, avait annoncé comme de quoi qu'à la ville de Wuhan, une ville de Chine, de 11 millions d'habitants, avait 102 morts depuis 48 heures. De la toux. Et depuis ce temps-là, c'est ça c'est le compte que moi j'ai fait, on est à 1735 jours, c'est-à-dire 1735 jours, le 31 août 2024, 9 heures, heure du Québec. Et voilà, tu pars qu'à 8h55 minutes, tapant. Facebook me gosse encore avec Mark Zuckerberg et la communauté, mais surtout la communauté des standards la communauté des standards. Bref, on barre mon compte durant 180 jours. En fait, je barre mon compte, puis j'ai 180 jours pour le réactiver. C'est sûr que je l'ai fait là automatique. Mais c'est que les beaux cabochons, c'est qu'ils tiennent tant à vouloir faire en sorte que ce compte-là soit soi-disant certifié.